Gosok terus biar keluar tuh jinnya. Kuberi satu permintaan. Monggo. Lu lagi, lu lagi. Bosen gua. Ini nih, tamu yang kerjaan yang ngabisin kopi doang. Kayak si Salman loh. Kopi status. Udah ngopi belum? Udah ngopi belum? Ngopi sono sama Obeng. Salman. Salman tukang AC. Iya, siapa lagi? Kalau kerjaannya servis AC lama, kagak kelar-kelar. Bulan kopi ya, 3 gelas bures. Bocah sewot. Gua lagi kesel. Kesel kenapa lu? Orang mah udah pada naik mobil. Lah gua, motor gua kagak gablek. Padahal tuh babe gua udah gua bilangin, udah be, jual aja tanah yang di belakang buat beli motor. Masih aja nggak dijual-jual. Kesel bener kan gue itu namanya. Emang tanah yang belakang punya lu? Lah, bukan. Ngaji ya no, bandar pasir. Lah, geblek bocah nih. Kudu gua rukiah bocah nih. Jul, gimana motor baru gua? Keren kan? Ya keren. Ganti lagi, ganti lagi. Orang-orang mah. Oh, iya dong. Orang kaya. Emangnya lu orang susah. Udah itu beda timbang aja no tukang rongsok. Lumayan bro. Ciki mah dapet. Iya dapet. Dapetin dari lo. Ya, bocah marah. Lu mah enak jar, kaya, mobil ada, motor ngeblatak. Lah gua cuma ganteng doang. Wah, bocah kesurupan nih. Mendingan lu ngaca noh, dempang. Minggir, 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 minggir. Mau kemana lu? Gua mau ke India. Ngapain? Balon sepeda sama Sipa.